Pini neli puthot la, to pini puthot neli la Jiten Phangcho Jyoti Prasad channel pen labangso neli nung kopi pusi kangni prong ma, lake pini nelitum aporial angbong korte bangpho angbong pen le neli ik Borsing, alangli sopo aklengther, Solomon Phangcho, alangli sopi Sengmilin a-birthday, labangso a-birthday alangliphan mondoli pen ahirjume kehangpiji aphansi pastor, deacon lapen dak alangtum nelitum chepho chero atum an sitame dak hong chatai alongsi arnam ardom pipo je, ningkan ko-an kechok ma labangso aphuthak angton pen mo nangtum aphan ne arjuponpo, nangtum aphan pachinipo, lasi labangso chatai angton pen nangtum nanglang tha. Neli lahenlo, chinghon asu, pini mahang athek pen pini ningkan, pini an ningkan pho choklo lasi. Nanglitum aphan nangchopha ke la arnam nanghodai pi rapet na pusi neli nangtum aphan nangchophalo. Lasi laso so mo kethe keding anta okorjang ahut an sitame pi po aphan chinghon thekji lapen methang aporial aphan chinghon thekji lapen arnam akam along keklem dun thekji aphansi. Lasi kadokave la ningkan pho kechok arni pini February 17 aso arni nangtum aphan pangrum ke lahenlo, arnam nanghodai pon tha lo. Lasi pirthe gyan charli dun thekji lapen anose la lisu pen ajok api apo lapen api aphu atum anta amahang peklar pon thekji pusi ning thelo. Lasi arnam li monit chok athang nangledet pusi arnam along nanghodai pipon peme tha pusi la kadokave keja atum aphan, mondoli keja lapen bihek thek mumar atum an aphan ta kachiningri ke lahenlo, la arnam nanghodai pon tha. Lasi nangtum aphan nelitum pini kecho kejun ahin sitame ave, si bonseta arnam aphan pura nanghodai pidun tha pusi arnam ador pen nang pusi nangtum aphan nangchopha ke lahenlo. Lasi neli amthe ke la-ansi kangtonlo. Pini ilitum kadokave alangtum don puriar atum pen, arnam abanpi abanpo atum pen, ili kachetong dunlong mate alangtum kekroi kali, seta arnam ahirjume pen pini ilitum ningkan pho kechok an tame ili arnam aphan kerolong. Pen ason thakthak si non tame alanglitum aning kethe lalo. Labangso ason ningkan pho kechok ason thakthak mesen ok apran pen kadokave kethe keding along, pen alangtum kechelan along an tame arnam akerap kangjinso pen apot, alangtum kedo pen apot, ili non kerolong ason thakthak, chinghon amungso tame non pen lamo kumen phulok an mesen achethe kedoji pen, ili kereng-et arnam alongsi dak borkan pen keplang kephi pen kechan kejar kethe kere kadokave ke arnam alongsi do. Pen apotsi api apo atum aning kethe lalo, labangso ahirjume lapen labangso kangjinso kelongji aphansi pini ilitum aphan phalo. Pen apotsi ili kardom pen cherap pidun nang labangso amungso aphan, non bihek pen mo kumen phulok an tame mesen achethe kedoji, ilitum aphan sarlamthe alongsi pulo. Oso kedamji atovar than peme non. Seta ilitum Hemphu akangchek pen lapen Hemphu alam pen ajoksi labangso a-oso tame labangso atovar dam pemeji. Pen apotsi api apo atum lapen dak apuriar atum tame labangso oso aphan kepekeng dun peme thekji pen mesen achethe mo kumen phulok an tame mesen achethe kelongji aphan ili kardom pen cherap pidun nang. Lapen kethe kere kechan kejar keplang kephi abor tame arnam alongsi do. Pen apotsi ili labangso aborkan ke ili arnam along hang pidun nang, ilitum ta thang kali sitame alangtum kekroi pen ili kardom pen cherap pidun nang. Lasi non dak ilitum Diring Baptist Amondoli lo, itum chinghon ani. Alanglitum arnam abanpi lo, alangli arnam pen jakong tolong chinghon ani pen le labangso oso aphan ili kardom pen cherap pidun nang, alanglitum paja nang, itum angdi si ardom pon. Lapen nang, alangliphan si ingthur ponlo, itum chinghon ani pen le labangso. Kero tila lapuson apor ke ne chelongdun ako. Lasi neli pen chengpamjuisi neli thek iklo pen labangso amuso aphan hodai pidun nang. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Nang kangjinso pen hirjume angbong kedo pen apot pini netum nangingno lapen nangvan osomar atum kerap pini nangingno netum kevang pen pini labangso amei nang kecheng pen non apor netum nangphan kethek kardom kehang kaningri chinghon amuso aser kan neli alangli ok arok akeso-an tame nang ingchek lo lapen bartha pen hirjume nang kangjinso laphan non ningkan ko kechok pini ning arong pen nang kangkuru, ning arong pen nang pathe, ning arong pen nang men pulo ma. Api apo atum, sang osomar atum, non lapen Lapen nangthan keroi longji, arjok e minu thakthak le labangso amuso aphan itum nangthan to kave nang karjong kangchir pen nang kangklemdunpo pusi nelitum ning kethe kekhoi pen dolo. Nang alangliphan akeso kesung do-an pen setame nangpejok the, an setame nang karjong ajakong nangpidun ra alangli akai achethe dotik an, la kadokave monit atum kekon kemon soitan asa do-an pen setame labangso amuso aphan kedamji atovar nangmesen pen nangpitha lapen nangjapon peme thapo. Netum nangthan si hodai tanglo labangso amuso aphan. Netum la kadokave netum nanglingno akehang lapen akaningri along nang sining angsong pen sining hapsung pusi labangso amuso akai achethe angbong an nang kadokave japon pemepo lapen nangchariponpo pusi netum ning kethe kekroi pen netum nangthan hang lapen ningrilopo. Apotsi labangso amuso aphan la kadokave alangli kedo kethak pen danglok kejui kedam la kadokave along setame nang kachepehemphudun pen apotsi alangli kedamtang arni along kejok kelong lapuson nangthak kevang kelang apor arni along an setame nangpejokdunji lapen nangraidunji rapdunji pusi alangliphan nangkarjong pen netum aphan nangkapechini pen apot nangphan choro parpiklopo. Alangli aphuthak along la kadokave nangkarjong kam keklemdun pen apot nangphan chorolo. Si labangso amuso aphuthak along an pini pen kevangjilang apor arni along an kethe keding pen mo sarpi ru an seta la kadokave along setame nangchijadun pemepo pusi netum ning kethe kekroi pen nangphan hodai tangpo. Si labangso amuso aphuthak along nang pen akerap akangjinso kelong rapetji si po sopo karjong kangchir amen pensi ardom pen hodailo. Amen. Praise the Lord. Praise. Karjong amei ke ili karjong an kechiri kechethai. Ili akenangsot pen apotsi. Si dak aphrangsi dak Sarlamthe alongsi neli langji. Sarlamthe angdengpi 22, angdengso 6 along. Dak itum aphan, halaso pen itum aphan ili pipli kenanglo. Dak adu ve phamam tini ke kopi dam ko. Dak Sarlamthe angdengpi 22 angdengso 6. Osomar kedamji atovar than kemeno lapen la saru anta lapen si sedet. La halaso alam lo, kuli kali long bang pati, anam hijini piduna. Lasi dak ilitum aphan Sarlamthe along halaso pen itum aphan ning pipli, lapen itum aphan kethan kelang lo, itum api abu itum aphan. Lasi itum aphan kepudam ke osomar kedamji atovar than kemeno lapen la saru anta lapen si sedet pu pusi. Lasi ilitum kethan nangji, lapen itum kepudam nangji, ilitum kepudam. Butangte lake api apo atum adai. Api apo atum jongsi labangso osomar aphan kethan kekengpon ke, pen Hemphu aron pen itum ingchekpon ke, pen Hemphu ahukum aron ateng pen ilitum kam pachiroi pulotangte ilitum osomar tame kedam prekjam tahai, lapen prekjam prekjam si kopume ot langno, ma kopume asai langno, hei hei mo kethe ding sitame damjui tahai. Pen apotsi dak hastro si itum aphan pipilo, osomar kedamji atovar than pimelo. Itum kethanji ajakong konat pen lo. Itum ketheng kechok pen ta kali. Lapen itum kether kehap pen ta kali. Seta ili Hemphu akangchek pen. Hemphu akangchek pulo tangte, itum kopisi klem nangji, itum Hemphu akangchek pulo tangte, itum keklem nangji ke, itum aphi apo atum. Itum kedam ot ado, lapen kaike sitame ili Arnam kardom pi. Labangso osomar ke keso kejun along sitame, ba keklem kedam along sitame, labangso oso ke Arnam aphan ta ri thekthelo, lapen Arnam aphan ta chomatha thekthelo. Pima latum ke karjong dovok la, lapen arta dovok la, pen apotsi kamatha ajakong lo. Labangso kamatha ajakong keduk kedoji aphan ke, mesen atovar kepadamji aphan abang ke itum aphi apo atum. Kaike sitame, kedo aling kedam aling sitame, ili Arnam kardom pi, Arnam aphan chaningri pi, lahenlo. Lapulo tangte, labangso oso tame, itum mesen atovar si ili kedam longpo, lapen mesen akam si ili keklem longpo. Lalo ya. Arnam si pulo, ne men pen nangtum chohang hipilang si pu. Itum ke ardom bomlo seta, Arnam itum aphan kipu abang ke, ne men pen nangtum po along chohang hipilang. Pusi ilitum hanghedet pulo tangte po itum aphan kepulo nangpiji. Pen pusi ili chohang nangpo, lapen mo pen si ilitum Arnam hodai pi nangpo, osomar aphan sitame, asonsi ilitum klem pilo pulo tangte, ili po along chohanglo pu apotsi, ili po tame itum aphan pipo. Si Arnam itum aphan Jisu Khristo itum pulo ne men pen nangtum po along chohang hipilang. Lalo. Lapusi ilitum hanglote Arnam piji. Dak kalakha along yom yang tame itum aphan pulo. Israel arat atum nephan ahirjume kehang ahut, ne halatum ne men nangparnu lote ne halatum aphan ahirjume piji pu. Apotsi ilitum Israel pute ilitum henlo. Ilitum jongsi labangso ahirjume kechohang, alangli men parnu lote ilitum aphan ahirjume nangpivekji pusi. Lasonsi ilitum aphan hastro along, kalakha along lo itum aphan pu. Lasonsi ilitum aphan ning kepipli. Apotsi non ilitum amen parnulo, ilitum ahirjume tame ili longji. Lale je ning thedam ke. Alangli itum chethan nam chonang, bangphutin kethan kali along tame Arnam ahirjume pedonang. Madu tame kachematha thuji aphan ke mo ko, ili hin tan sa ko, ko. Lake ko bang. Ke la mo. Non abangke cake kangthan aprogram lo, lasi pastor pen ajok api apo atum aphan hastro alam pen pajirmi damsi. Kosonsi api apo osomar cheran nangji ma, labangso aputhak he pastor pen ajok hastro pen ajoksi ning pirunglo lapen bidi suri pitikanglo. Non abangke la itum amuso Senglin aphan hana meyang lo jo. Lasi non ke cake kangthan aprogram lo. La kadokave alanglitum aporiar lapen alangtum api apo lapen abangso oso aphan mondoli kadokave atum pen ahirjume hang piatlo, Arnam ardom piatlo, non abangke cake kangthanpo. Lasi labangso program nanglitum nanglangdunnon. Lapen ilitum amuso la Senglin aphan alangli kethe keding thekji lapen mo inut Arnam abanpi keman thekji aphan le nanglitum Arnam ahirjume hang pitha, neli channel kelang atum aphan. Non abangke ilitum damthu lonang je cake kangthan aprogram ilitum langpon lonang de. Anke labangso cake ingthan thek aphrang, ahirjume kedo aphan labangso chocolate anta kechor mu sai se le ahirjume hang apot. Itum mondoli si kathui do, itum mondoli si kathui aphan apor pilo, adom rap tena anke se. Hallelujah. Non bihek pen, amen pulo an. Mesen achethe kethe kere kesan kejar lang kithi. Abor nang sedo sina. Soke doson chuma nang so. Kare pen. Hirjume kangjoso kerap pitang lasi. Amen. Ke ingthan ade kadokave ri chedang nang de ho. Mama han pin. Pin, pin la mami hala baba han pin, baba han tala. Ko la nunu kan, la nunu kan, la nunu. Oh. Ne pala na pin de. Cholo le. Cholo pik de. Anke la ingthan oro. Ke, itum amei ta me kejutlo, lasi mane kechematha dunji lo pute si hala, so aphan le chetong dam. Thok ma ningke thok pap pidun. La pidun. Hala motom ta pidun ningke. Da, da, anak gini. Motom pidun ningke. Ta. Ape mang kacau. La jasemet osomar aphan pine de. Osomar a-birthday. Osomar aphan pine jasemet. Pine noi. Apai pai noi. Aphi phi noi. Prabo. Hala cake kachon tha. Cake, cake. La osomar an aphan pi-et ha de. Labangso muso birthday abangke program kepajutlo. Lasi labangso channel satai along pen jasemet kachiningri dunji abangke lapu halo. Si non kadokave program an mesen pen pachun longlo. Lasi non abangke cake kacheronlo. Lasi neli labangso satai along pen kachiningri abangke la itum amuso Sengmilin. Lake aphu phu lo jo. Lasi aphu phu ahin pen tame the theni labangso so aphuthak alam nangpachiningri dun nang. To, nang. Lake neli su lo, neli supo asupi akleng ther lo. Amen la Sengmilin pu, pining ningkan pho kechok aningkan si pini February 17 arni si amahang theklo ko pini a-birthday ta lason thalo. Pathe-o kethek thekdetlo sitame Arnam kardom rapetji pusi mondoli keja atum lapen rong rat atum aphan chephasi itum Arnam lo hodai pilo. Lasi non abangke program hiar pajutlaplo, non abangke chumo avedet sitame kecho kejun amei si pathik thupo non abangke. Neli ke aphu lo. Nanglitum aphan ta laso YouTuber along ketheklong kelang atum an aphan chiningrilo. Arnam nang hodai bipon tha la Sengmilin Phangchopi aphan. Nanglitum aphan chiningri ke lahenlo, kardom. Ani pen lo. Ketuwi kedak lang re nang dudung re lo bungke. To pini nanglitum la Sengmilin aphan ningkan pho kechok labangso birthday aphuthak nanglitum labangso channel satai along pen Karbi arat kedo atum an aphan kachiningri dunji ithe thini lapuson do pulangte laso channel along pen nanglitum chiningri tha. Aphrangsi nanglitum api apo amen chethan tha lapen labangso so amen thanlo. Lapen kachiningri kopi pisi nanglitum labangso a-channel along pen Karbi arat atum aphan chiningri dunji ma, labangso so aphuthak akai alam aphan nanglitum ahin pen pachini pon tha to. To, abangsi neli men ke Miren Terangpi lapen neli amsor ke Solomon Phangcho. Pini nelitum labangso program kethek nelitum aphan Arnam nelitum chihor meso Sengmilin Phangcho pini an ke ningkan pho choklo. Nelitum rong sami inut banghini lapen si Arnam nelitum lasi nanglitum la labangso channel kelang atum an aphan sami kachiningri dunlo pu henlo, nanglitum kadokave labangso channel along kelang atum an sami nanglitum channel meso kelang pen Arnam nelitum nelitum ko pusi neli sining thelo. Pen non kevangji sami lason dak tha program dolang, lasi labangso channel along nanglitum kadokave sami kelang atum aphan an sami neli ahin pen kardom pu pajirlo, kardom. Laso so auta rengnudet pu la, lata. To nangli aphrangsi nangli men chethan tha. Neli men ke Solomon Phangcho. Labangso so amahang te pini an ke ningkan pho kechoklo. Labangso so aphan si pini ke Arnam ahirjume hapirap penang pusi rat atum aphan chon bhek thik mar atum aphan ta chophalo. Lapen dak YouTube kelang atum an aphan tame laso so pini ke a-birthday pusi Arnam ahirjume nang hang. Au kareng no lam ta than tha. Labangso so ke ok ta kedamtang arni pensi ok rengno pini non an tame melang, arni kevanglo. Labangso so ke pini a-birthday ai pini ta ok rengnodetlo. Lasi non pini ok rengno kemeji aphan Arnam ahirjume hang.